Hola a todos, bienvenidas a mi nuevo canal. Mi nombre es Mariana. El día de hoy les traigo el unboxing de la campaña 16 de Natura. Si quieres ver el contenido de la caja, acompáñame. Bien chicas, entonces empecemos a ver los regalos navideños. Sabemos que este ciclo Natura ha lanzado promociones navideñas en pack, ¿ya? El primer regalo navideño que me pidieron fue el nuevo perfume de Essential. Este es el Essential Supreme, que viene con su loción, su loción corporal. También viene la crema de cuerpo. Esta es la crema de carambola, que es una crema de manos, que viene con sus jabones, que también estaba en promoción. También tenemos el pack de el frescor de maracuyá de Ecos, que viene con su jabón exfoliante. Ambos estaban en un muy buen precio y el aroma es increíble. También pidieron el kayak, que venía con su body splash, que está en muy buen precio y una muy buena promoción. Entonces, este de acá es el paquete de jabones. Son 5 jabones, los cuales son de dátiles y canela, cereza y avellana y casis. Estos jaboncitos son muy ricos y en verdad su baño va a oler delicioso con estos jaboncitos. Este de aquí es el kayak masculino. Este de aquí es un golazo en verdad para los varones. Es un perfume muy rico, muy duradero. Y la promoción es que viene con su desodorante, que es su desodorante corporal, y a la vez viene con su repuesto. Entonces es un paquete completo: desodorante, su repuesto y su perfume. Otra promoción que estaba muy buena es una agua, ¿no? Las aguas de Natura, que son muy ricas, muy refrescantes, pero esta vez ha salido en un aroma diferente, que es de flores delicadas, ¿sí? Este sería este de acá, que viene en promoción con su loción. Esta de aquí es una loción muy rica, muy fresca. Es un desodorante hidratante corporal perfumado, es lo que nos dice la caja de Natura. Bien, este sería este pack de aquí también, que es una muy buena opción para poder utilizarlo de regalo ahora en Navidad. También tenemos otro de los humores, para mí son lo máximo, y esta vez el humor propio, que es el más rico, que es este de acá. Vienen en promoción con su humor propio pequeño, que lo podemos meter en la cartera, lo puedes llevar. El aroma es duradero, ¿ya? Pero de todas maneras uno puede llevar su humor pequeñito para hacer siempre una aplicación extra, ¿no? Durante el día. También en Natura tenemos el aroma de frutos rojos, que es el más rico que tiene en la sección Todo Día. Esta vez nos sorprende con una loción corporal, esta de acá. Esta de acá. También sus jabones, que son 5 jabones de 90 gramos cada uno. Son excelentes. Viene su frescor o su body splash. Este body splash es de 200 mililitros y a la vez viene con su crema para manos. Es un paquete completo. Tenemos jabones, la colonia, la crema de cuerpo y la crema de manos. Este también ha sido y es un muy buen regalo. De repente puedes regalarlo una crema para alguien, los jabones para otra persona o todo junto con un solo paquete. Bien, también tenemos estos de aquí, que son los más ricos: el Ecos de maracuyá y el Ecos castaña. Estas cremas son excelentes para las manos. El Ecos de castaña realmente
Las que lo han probado saben de que es una pulpa muy hidratante, tanto para manos como para uñas. Esta crema es muy buena. Si tienes o sufres como yo de repente de que se te seca muy rápido las manos, esta pulpa es excelente. Con una sola aplicación tú vas a notar la diferencia de la suavidad e hidratación que tiene tus manos, al igual que esta pulpa de maracuyá. Ambas estaban en promoción. Estas dos es un paquete en promoción y venía por campaña o viene por campaña navideña con este de aquí, que viene a ser un pañuelo navideño o un pañuelo que Natura nos dice que podemos utilizarlo para envolver un regalo, podemos usarlo como vincha, podemos usarlo de diferentes maneras, y como vemos tiene los colores de Natura, que esos son los colores propios de Natura, y a la vez tiene su logo en el centro. Entonces este es un pañuelo versátil, uno lo puede utilizar de la manera que quiera y viene por la compra de las dos pulpas, ¿no? Bueno, que viene en promoción ambas. Chicas, otra promoción buena que tenemos este mes o en esta campaña es la nueva loción. Esta de acá es de durazno y flor de pera. Esta loción es de 400 mililitros y viene con su body splash. El body splash de 200 mililitros, también del mismo aroma, como complemento, porque a veces nos podemos echar una loción, bueno, un perfume, una colonia, pero lo podemos complementar con una loción en las manos, en el cuerpo, para poder reforzar el aroma. Bien, esta de acá es la caja, me olvidé de mostrarles que está en el paquete. Esta de acá es la caja del kayak, que viene para poder armarla y queda como una cajita de regalo donde podemos poner aquí adentro el perfume, el desodorante y su repuesto, ¿no? Como para que sea un regalo mucho más bonito. Aquí en la parte de atrás nos está diciendo más o menos, bueno, nos dice cómo es el armado de la caja, ¿no? De una manera muy práctica. O si no la quieren armar, pues simplemente lo regalan así también, ¿no? Lo tienen ustedes para de repente en un próximo regalo lo pueden tener. Me olvidé también de mostrarles esta cajita. Igual, misma presentación del kayak, es del Essential Supreme. Igual viene con una cajita para armar, ¿no? En la parte de atrás nos da las indicaciones de cómo quedaría. No sé si se puede apreciar bien. Más o menos así va a quedar la caja y lo podemos igual entregar, ¿no? El regalo de una manera, con una presentación mucho más bonita, ¿no? Bien, eso sería todo el pedido y ya solamente lo que nos queda es los premios por las franjas, ¿sí? Por 60 puntos nos llega los jabones Omen de varón. Estos de acá son 3 jabones de 110 gramos cada uno, con un aroma exquisito, porque el Omen es lo máximo en verdad. Y viene con su bolsita de regalo precisa para que pueda entrar. Justo entra ahí la cajita, ¿no? Entonces podemos ver que la bolsita es pequeña, precisa para poder regalarlos. Por 90 puntos nos viene estas dos cremitas, que es con el aroma Flor de Lis. Sabemos que ahora Todo Día está innovando y ha mejorado su fórmula, ¿no? Y son ahora cremas prebióticas con manteca de cacao y aceite de linaza, lo cual nos da una extra hidratación a nuestras manos. Vamos a abrir una de ellas para que puedan ver el tamaño de la crema. Ambas son de 50 ml, 50 mililitros, que sería así, ¿no es cierto? Esta de acá, 50 mililitros, Flor de Lis. Y también por 90 puntos, aparte de estas dos cremitas, nos viene el serum de pestañas y cejas. Este serum es de la marca Una de Natura, que para mí Una es lo máximo, es lo mejor.
Este serum promete crecimiento a nuestras pestañas y cejas. Es este de acá. Está enriquecido con aceites esenciales, los cuales harán que nuestras pestañas sean fortalecidas y nuestras cejas también. Bien, como dice acá, dice serum para pestañas y cejas, más volumen, menos huecos. Entonces, vamos a probarla, vamos a ver cómo nos va. Ahora, por 130 puntos nos viene el óleo corporal Sev. Este de acá es de almendras dulces. ¿Ya? Este es un óleo exquisito. A mí me encanta cada vez que uno se baña. Este óleo sí es con enjuague. Entonces terminas de ducharte y ya para salir pasas el óleo y tu último enjuague. Y ese aroma va a durar por todo el día. Y a la vez que estos aceites hidratan la piel, ¿no? Me gusta mucho echarlo en los codos, en las rodillas, en los brazos, ¿no? O donde tú quieras, y va a hidratar tu piel y ese aroma y suavidad va a durar prácticamente por todo el día. Nos viene entonces ese aceite y nos viene un fotoequilibrio, que es un bloqueador solar con protección 50. Este de aquí es pequeñito, pero sabemos de que estos bloqueadores son muy buenos y con una pequeña cantidad cumplen con lo prometido, y es de brindarnos una extra protección. Y bueno, lo que yo tanto esperaba, por 170 puntos viene el Luna Intenso, que este perfume de acá, he visto muchas reseñas de este perfume y dicen que es muy rico, así que vamos a probarlo qué tal es. Y bueno, eso sería todo con respecto a mi pedido del ciclo 16. No se olviden que este ciclo tenemos que hacer el repique, y así que a partir de mañana, bueno, a partir del día 8 tenemos que hacer ya el repique, ¿no? Para poder ganarnos o un Kayak Aventura o un Essential Oud. Yo he oído y he visto muchas reseñas de chicas de Perú y de otros países como Argentina y México y Chile, donde hablan muy bien de ese Essential. Ese Essential, la verdad, me ha sorprendido mucho, ¿no? El ciclo pasado me llegó el Essential de exclusivo floral, que la verdad es un aroma exquisito, y ya con ese a ojos cerrados el Essential. Y este de acá, el Supreme, yo espero, y por lo que he olido del mostrador, el aroma es muy bueno. Y bueno, el Oud, que promete una duración larguísima, ¿no? Tiene una muy buena duración en el cuerpo. También tenemos la revista del ciclo 17 que nos llega. Y como se nos anunció, el ciclo 17 va a ser una campaña corta, así que nos viene también la del ciclo 18 para poder agilizar las ventas, porque la 17 va a durar solo unas 2 semanas o una semana, si no me equivoco. Entonces tenemos ya las dos revistas, ciclo 18 y ciclo 17. Y por último, el raspa y gana del ciclo 16. Natura nos manda este raspa y gana el ciclo 16 y a la vez el ciclo 17, que podemos ser las ganadoras de electrodomésticos o en todo caso el 50% de descuento en productos que nos vendrían en el ciclo 17. Así que vamos a hacer el raspa y gana con ustedes y vamos a ver qué sale. Bueno, me gané el 50% de descuento en estos productos para el ciclo 17. Es en el Kayak, en la línea Omen, Crisca, en la línea Una, que es el labial en barra y el esmalte de uñas, y en el Humor.
Bueno chicas, eso ha sido todo por hoy. Gracias por acompañarme a abrir mi caja y poder haber visto los productos que tenemos para este ciclo 16. Recuerden que Natura es una línea que se preocupa mucho por el medio ambiente. Sus productos son de origen natural, ¿no? Todos son de origen vegetal, y a la vez que sus productos no son probados en animales. También recuerden que Natura nos ofrece repuestos. Todos sus productos vienen con un repuesto para evitar la contaminación del medio ambiente. Recuerden seguirme en mis redes sociales y que van a aparecer seguramente por aquí. Y por ahí también pueden hacerme cualquier consulta, ¿no? Si les ha gustado algún producto y quisieran algo más de información, también yo por ahí les puedo ayudar. Bien, eso sería todo. Conmigo será hasta un próximo video. Chao. Si quieres ver lo que tiene la caja, corta. Todos sus productos son de origen vegetal. Otra vez.